devleskoro mir tumencar pralalen penalen, koakava video kachiti naftumengi o lil sokirgem, baš odevelo dat hem odevel očavo. Нели јакате си штар прашање, па пало секово прашање и си некобор одговора, качити на са коредо. Значи, прво прашање. Сородела одевело дат амендар. Јакава прашање караке ко Јован шофто глава бишофтото стихо. Значи, сородела одевело дат амендар. Прво одговор. Одевел родела амендар те веруина колкова касо ов бича гја. А кавајтаро Јован шофто глава бише и нато стихо. Емо дуито одговор. Одевел добором замангла еманошен која кава свето, со денгја певејеке бианде чаве, за да те намерел ниту е кој со веруинела килесте, него товеле вечно живото. А кавајтаро Јован 3 глава дешу шото стиху. Јака нао дуито прашање, прајлален пинален, сова кирело одевело дат, касте шуна те веруина. О прво одговор, одевело дат пенела, а кавајтано мломангло чаво, оле шуненле. Таро Матеј дешефта панч. Дуито одговор. О дат мангеле чаве, са предангјаулески коваста, кој веруинела ко чаво и силе вечно живото. Таро Јован 3 глава, 3 панчем 3 шов. Јака на трито одговор. Одевел денгјамен вечно живото. Од ова живото авела таро лескро чаво. Каси сие девлескре чаве и силе вечно живото. Кас наеле девлескре чаве, наеле живото вечно. Таро прво Јованово, панчто глава, дешу јекем дешу дуј. Јака нао трито прашање, сова керело оддат баши плочаво. Прво одговор. Баши плочаво вакерела ту сијан девел хем вечно ка владине сарцаро. А кавајтаро Евреите, 1 глава овтото стихо. Дуито одговор. Одевел вакиргја, а кавајтано мломангло чаво, ки касте ми милинатани. Таро Матеј 3 глава дешефта. Трито одговор. Сарине те поштојнене чаве, исто сар даде. Таро Јован 5 глава пишу 3. Хем штарто одговор. Джанае дека девлескоро чаво, ало денгјамен годи те пенџарае чачутне девле. Одолески аменсием кој екипе чачутне девлеа, хем олескире чавеа, о Исус Христос. Овитано чачутно девел, овитано о вечно живото. Таро 1 Јованово, 5 глава, бишто стихо. Добро, акана, о штарто прашање, нели о последно прашање. Кој тано о Исус хем котара вела? Кој тано о Исус хем котара вела? Прво одговор. Иако олафи сине ко свето, хем о свето сине преку лесте создајмо, о свето на пенџаргјале. Таро Јован 1 глава, дешто стиху. Дуито одговора. Панда таро почеток, постојнела сине олафи. Олафи сине девлеа, хем олафи сине девел. Панда англедер таро почеток, олафи сине девлеа. Сасо постојнела сине кердо преку олафи. На постојнела ништо создајмо, кова со нае создајмо преку олафи. А кај таро Јован 1 глава, таро 1 джико 3 стиху. Јака на трито одговор. Хем олафи уло мануш, хем живингја машкараменде. Таро Јован 1 глава, дешу штарто стиху. Јака на штарто одговор. О Исус вакир гјаленги, ту мен припадинена која кава свето теле,
а меа вава управдан. Тумен сиентаро акава свето, а менасиум таро акава свето. Одолеске вакирјум туменге дека камерен ко тумаре гревија. Ако наверуинена дека месиум камерен био простиме гревонсар. Акава таро Јован овтото глава, бишу трин бишу штар. Јака на панчто одговор. Баши и Марија вакирала. Ој ка бианел чаво, хем тука деле о анаф Исус. Соски овка спасинел пленародо, таро оленгире гревија. Акава таро Матеј прва глава, бишу и екто стиху. Морете вакира вакате дека о анаф Исус значинела о Господари спасинела. А далеске денгеле о анаф Исус. Јака на шофто одговор. Еке, чај ка чо камни, хем ка бианел чаво, хем ка вакиренле Емануел, кова ко превод значинела одевел аменсар. Акава таро Матеј прва глава бишу трин. Јака на ефтато, хем последно одговор. О Исус, иако ки пли природа си не девел, на дикла те користинел те грабинел одова, сојтано јеке девлеја. Напротив, понизин ѓапе уло слуга, биа салило ко манушикано тело, живинеле си не сармануш, хем уло покорно джико мериба, понизно муло ко крсто распнимо. Одолеске одевел ваздингјале, хем денгјале анаф упреде росао анава. Англо адава анаф, англо Исус, сасој создајмо кокочака каперен, о небесна хеме пувјакере, хем околатели пув сојтане. Сарине јавно ка признајнен дека Исус Христос стано Господари, од ова канел слава е девлеске е дадеске. Акава таро Филипјаните, дујто глава таро шофто джико дешо јекто стиху. Адавај прелален пенален. Повторине накала штар прашање хем одговора за да те джаненлен, бучукар, хем джанена кајте ракелен ки апликација ко телефони. Одевел нека благослови на од тумен. Прелален пенален. Амин.